Mwancho muligereria Okisi FM Digital na wigo omotigereri we radio ya Okisi FM 94.1 aiga abostora sakuru kungo obuwali ni gegotoka ime ya North Mugirango ime ya county ya Nyamira asili tukulere roso muroberio ubo tugi bwenkatu atarira senke yemo yomurimyo yomukuru kwanga Cleophas Matongo. Cleophas ni gasi megete bimerigete ntagete mu manyachi gotoresa buya lakini ne chinkenene lakini tali chiri chiemete igoro chiakare chikeguzi ejine chinkenene chigosime kwase nyomba muroche kaiga nyombe korukunge greenhouse na inde gachikwamiranse njiri kwama muno mutegoro bono gontegete tunyare konyora chinkwana no mo bisoyo igeye mase yemo kwanza nera kenene ye otegera lyo mwanjo tiganyirute mo numba tebine gwaza Undo vyo wasa imeyenka mu kuzikisi FM wanjo motegera ligaiga na murocha igango toeresara mange kubwatekana no buli miyobona mache ndoche nabegete chipipe wa kabisa totebinga ngakibule miyobo korekana karibu sana umugaka Cleophas ndagetirita ora kwani abategereri aiga bategere ba minto bwa iriro bya embia munaso ikenke yane iga igere boisanga kwani sublocation obwali location egotoka ime ya Nyamira North bono asana kabekire chinyanya nganyora ngurire mbororo bwiriroba nkarora ngatigancha ke obulimi bwe chinkenene challenge kichinyanya chia uchianya oleta saiga chinyanya okwara kanyora chiakina kuchabira matunda chiagoya igo chia sarika ono tokonyora kende kende nkwarigetia abagiriga chabaga gotebia sababu ende kiakogera na ubacheta bakari batenga iga ime yagusi chinyanya chibwato bokong bakanyara gontebi ngatigango torigi gosamba liroba egera toro gosuriro bumbosire lakini mbuchieti gosira bakareta mariogo aliatakere kabisa lakini stiri ekabanga obuno bokong boro itingonyara ko gosimeka chinyanya gaiga. Okay, ekero chinyanya chiasinya na kiya ikirete bako karengererie kikigo gigusumeka chinkenene chikurukunga chi strawberry umwanche motori asege songe chikurukunga strawberry teba strawberry basi ano muntu mungaini na kikwarengerere tigusumeka chi strawberry bono asetua ikire ngaki ya bono lirikaro maete muno mugusi nkenene nchiri ya gatokiro sana ekibono kitaiyo bono korengana ne semune korengo ryo botabuta nganyora ngachinkene nchiro chi strawberry na ndi chi strawberry echi igo konyora nga yo chibwate asomo bero mwanya bantu ochigo kwagacha buya komenda chira manyi ngegente getangani ochaso mwanya bantu na ndi kwanya ne rito ryoka rito ryaye mataya amataya aye ntobwate eside gotoka yoko Elizabeth tokuru kabana sike kusi diarrhea chronic diarrhea. Okay, yeah, Elizabeth. Yes, ase chronic diarrhea amata ya naboko ya togotia kwanyu sama tukata to konyo gracia kama mambi maworoba sama tukata to burero bwairire amata ya strawberry kwa mana konyora nga strawberry chinyene litunda nyene komenta lira manyinga ngokonya lira se amagena lya gotokese mufuko bwa mache tokoroka nga plata stones igo narango konya chire ngokonya chire na nden semo ya pulmonary arteries esoko mucus igo bindo ne binge chingane chiko konya se mwanya wa faida nyingi sana igo nkararanga iga nchisimeke Naigwa usetie bimelie bikiagera ndoche bintu simegeta ne binge bimelie bine binge ngakichigo sime kune ntetere nege sike ngaigwa jiruse igo na chiete nakuru nganyaro muri minarororo gochisimegete nanda konie bimeli ngarete bimeli 10 imeli ebikomye karana na bina salisire bakabona bya ikireiga mbiri ko beka ntetere igeko rusio muranda asegetega iga otaraiga ochigo kuna liroba obeko muri igo nakonyore musoro yaye korwa kuranda okay nakonyore musoro yaye korwa okay akakoye kemelio gacha
ukabeka ma nkabeka ma bono nabongo na kubimenta muna bya ikire iga bono naenda se kirasi kama yechi nkenene bono iga kiremia yamu ekirasi ekemo yechi nkenene chi strawberry siringi 100 siringi 100 yes igo bono muna bono kurwa se kurende yema chingene amount ngana na kikwage sire kuruongea kuchizimeka bono ndochenga engo ikanda segete nande ngoraro sinde juice yechi strawberry na ndo se kurigereria aria ngo chande na chipopo nchirororo amapaipai ndo chali obegeta birasi mali byonsi ngo chande na blend na bongo ngoko na lia siringi 50 30 ase glass and still value addition value addition ngo korana na value addition juice changanyire strawberry na popo yes okay ekirasi ekememia bine byasare byasana how long bikwira byamanya kubeka matunda muna yabona ye strawberry ebimeliye bono isakoira kemeli muneke ogesimeke bono muna kereiga in 2 months ama se asechi emitiyenyebere byachakire kobeka ebisija igobona wachakire koragera isakorigirikeria nabo kobeka nabisije muna biria bisije birabu bono kurwa kwaganya matuko makeiga mutiyenyo ya maiga matunda achakire igo mbwango chire bono there is something indochege gokorete ubegete greenhouse mbura tiri gutume yes lakini indocha macha igobegete birande na macha kuna kubinya macha kuna gotonyo bontonyi totebingo igoriye system yao bono na chiete workshop yabete nyamusi ngagende workshop yende yabete ikonge bale ko usika igoro ya ama oko kusanya amache tubwate watabe weterase oko gesa amache weterase birama ko gesa amache korwa si spring korengana ngayore chinsoko igo bono nganyora asende esoko nerororo ekorukinyo ngarorambia ndusia amache aria natumia senka na gutumia sobori mibwa webiticha mune bibono igo bono nkanyoranga emipira nero bagoronga driving system nero na chiete nkarigia nkabeka se greenhouse yeye bona amache na barorora koretu na timatigira bitina kimukoro ka seke gusi chinguru chia chinyane chinguru jege tirimboko igo bono chikoleta amache apaka gaiga na ndi chingane chitageta amache amange na chikobota bwango okay mwanjo murigereria no mwanjo motegereria ntagete nkorokie na gegotonyia amacha aga pipe aka agalenjira gete kabwato bungoro Francis Clovers ubwato bungoro ndoche pipe weje obongoro bobore butia ya space ne butia ya mwase ya mo igo bono ekero gusumeka kamarieke igo kobeka ali asa macha ya gotonya kiana kunywa mache lakini bona asenge joliro na lyo lingo na kungusalire bona na bakonyoranga njibwati muchando bona kiagera mache gagendrete kurani igo na boigo system ye ne chibeserenga igo cost bo pipe obo begetaiga bwa mache obo pipe obo ligo liriro linabo lire igoro igo na karana chiete nkagoro obo pipe obo igo na ale gokorerwe mita siringi 55 emite yemo igo bone kubwati muna asaso obotambe buri otagete egere kwa butore go sikwarete road kwacha kwana kunacha kwabeka yebweka wono asubo limyobo igabwe chinkanene chikuru kunga strawberry challenges ki obolimyobo bwate obolimyobo ekarona temete kobeka siko chinyoni ojigo sumbwa sana tori konyora igesa konyotara beke greenhouse ewono imaiga challenge sinkonyoraga na makorominyo snails iga koria matunda ya site wono kona ali nyorire igo nkori rusiga na ali unganyi koruma iga na ali go chisiko egere nyore faida timbaiso kanyora nganyorare asara
yes igo amakorominyo na romo chando monene akori chinkenene strawberry akori sana yes maybe nabwateri ogorinde kero kende kwana kuri bosemi bonde bosemi roti ngotanga narigirie bone sengi yotari mange mono okori nyora aserire kwari rusio igo tari mange mono yeah kero kende gochibosi no bwate birengerere binde byo comment gente kenyare ko bekenene chinguru nkona korigia kanyora nga chinguru nchirororo ande na bongo tesa muna bono igo nkonyora nga ebimeri ebi ekarobia ngocha bire bya bebinge muna bono ronye ngocha kwa bire binge na bongo ndiko bika semetura ngonerie abana inchi na baro basimeke kemerieke igo ninda getenga kemerieke toka ase county ya Ito egere ikonye mwanya bantu ega nenchira ya moyo konyora chibesa obuya bwo greenhouse yemburo byo obuya bwo greenhouse embura ni amagena na atwa muchando toyo egara magena isa gotwa atubuya iga na boko nyora ngaitire chingane chinende bone kwanyorera sara igo bone greenhouse igere buya ege kora igento kwa kebekiro maetenga nayo ranyoruko gikirani muna gitagete yeah na what about riberera ndibwate chinga kichiaye ekaro kolega sima igo kolega sinza chiamambia kwaika saa 3 kwa ruororo umugaso iyo naende kemere kwa gisimikira ge koba bwango tenga muna karo gisimigete siko umugaso igo ile control useribera ile control yes igo umugaso naboro abetobera imikia gera libera liko balina ya maje karoro muchando toyo ogo cha maambia na magoroba nalio kolega sima eyo very good wala ebinebi melimu ancho motegereriga iga byechinkanane muna moroche amache buna kuna kuminyi aiga litunda liya bali ba asenge bali ba Kisi TV Kisi FM digital likontage tenkoro gya gatunda kaye buna gakoba agatunda kaye gakoba iga agatunda kaye gakoba iga timeti gosomo akichibicha one na korokia agatunda kaye na bekubeka iga ekibono nakyo bali motegerete ri mwancho motegeri butunda nabwo boiga boro baliri go bonkene no buya iga bokuru ko strawberry aiga ase greenhouse yiga yomuga kokorukunga Cleophas Matongo Cleophas gotokora chinkwana chaito igo nataka abategereri bagotegererete bona iga ndoche no bwate pipe ende spare kugotaka komentera boko yement ina bongo yatesa boko yatesa asante sana bono abategereri abange kero kende mbaroro baraganie gochaka burimi obuiga bwechinkenene nkioro chora abasemi abagusi bagotegererete kurwa sebituno byagusi oburimi obo na kurulitanga ni natanga oburimi obwechinkenene omanyete ngo ikora ase karuka kwa metindagira twalire chiaretire mechande semebere yaito na boko nyora kero kenda manyinga gakoereire kalie chinkenene echi aboko nyanga kwementera manyinga ebwe komonyene torigo na komentera manyinga gento kende gya kabere eisa kobanga kwalire ndagire rembe endagire wana kwa twalire ndembe tokoro chronic diarrhea amatayaye na roko koberiga kwa yugara sekamo mambina magoroba sama tukatatu mubiroba bairuya igo ne ryoga se mwanya bantu igo renda bagusi ba minto na bere nga kameriege kere muimu asemebere yaito na bere togesimeke asobonge all right mwancho murigereria no mwancho motegereri aiga gotore chinseme chiga chiobwari asetu abere tokororanga na kibusimeki bwe chinkenene echichikurukunga chi strawberry bogokorekana eyemase mubono kurwa se county ya Nyamira gaiga igotwarenga senka yo omugako yo kurukunga Cleophas Matongo gusimeka chinkenenechi ga muna bere agotoeresa nigo chibwato buya bwa bena sengencho no gwetania mataya ko beriogo enkenene yiga nigo ere eyengencho mono asoko menta manyinga somobere nabo igona madini ande asomobere pero kene nabora benga no bwate kerengererio kiugo simeka ebimerie biga
mwancho mutegereri na kiekogera umurubiri oyo igogochire bo burimi bwenka elindo nyare gwesemia mange igorunga na ki ora nyare gusimeka kende gyonsi kenyare gukore faida to nyare gukinania buna umugusi kurwa sore Cleophas ndage toliyerie kamereria ukwania bategereria batebinga burimi obumburi bobe nabo muntu gusimeka onyekoro ekero batiribaga kwao abategereri ba minto ase mwanya mwegetinga mwanucha chinkane nechi echibwate faida ase mebere yaito na tieka gukwana kururi tang'ani ingomentera amanyinga amagena nara gotoka ase mubuko bwa mache kwamana konyora kero kende ng'a esaba gaka twanyora ngi project yabeire aigo amagena inara ngoretare ngochangiare ase semeyu igo chindage to kuri matenchi bwata amagena lakini to konyakaro ne riso yayo manyene goroboke lakini bone kera beira amang kera ngonyoro ng'a etaniri bono chinkane ne chigo gokonya egeri chiagari yemekia amagena yaeta igo to konyora muchando iyo igo rende abagusiba minto kisimeka sobonge ege chitokonya ase mebere yaito gotokogenda kubeke greenhouse yeye chibesire nga kirakoira kwanza ejile chimiterenga bwate chimiterenga eje igere isana igere 15 gotirimboka na kengeka ba think na bera be 50 na bera be 40 I think cost yo gobeke genteke ni chibesire cost yo gobeke genteke kero naboreti abego na yetwe na yetwe kero na le koroni bwechi nyanya bono rende cost ya arengeri 350 engaki yole yo yarenge 2015 around 2015 yeah bono mwancho moto ni chichuma chinkongu ndo chaiga ne tandaruwe ye nkongu kabisa magena natu tagonyara gosalibi melima iga omugaka Cleophas chinkene ne chinkube kuchiro obwoyo gosenga kichiko kina chinkene ne chinabo gotumia obwoyo bwa ng'ombe tokuruka manywa sege songo nabo gotumia obwe chingoko nabo gotumia ebwege suswanya kubwate igo nabondo chenga koruntumia obwoyo obwo nana kora muchando ndi bwensi naende obwoyo bwekeruri toroji aseriro beli bwasaliri roba igorende mbuya mwanyagetinge akang'ombe kari kabwata kamo rosi obwoyo rosi liroba liao ligwenera sokonyora imeri biao bire buya igo bantu mbase gutwara stress ngana moyo gukikura kuruji kama nene chibese na ubikwama igo Mwancho matugari gato korrega bwase chingambo cheito amo no mugaka Cleophas omusimeki we ekemeli kigege chinkana chikorukunga strawberry we kanande chinga kichinde korwase chinseme chiga chiyo buwali North Mugirango account ya Nyamira mase ya monche nkorokunga Ronald kwa niaba ye timu ingima ya Kisi FM babere bakoene kingo murubiri chira century gwenderete tiambakere ngambu ya monogendera gotegera butambe tunyare gosema ni igoro yo butugi no bosimeki wenka yomugusi ukanari chinga kishinira koletero murubiri onde ncheko nkorokunga Ronald Mayaka tiankoire yemase mogaiga Tuara nyora jinkene naiga. Sante sana biamon. Thank you so much. Francis. Oh sorry.